Are you in Gauteng or live around Johannesburg? Do you need a spiritual home? A place you can fellowship every Sunday? Don't hesitate to join us this Sunday with Minister Harry at Word Focus Church, Northgate. Time 9 a.m. to 11 a.m. Venue Northgate Mall Cinema, Northgate. For more information, call 078 139 0006 or visit Word Focus Church on Facebook, X, and Instagram. Come fellowship with us and experience God's Word in His presence. See you there. Okay, siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane bami lapha emakhaya for always taking your time to be with us here. Siyambonga uNkulunkulu asiphezi. This is ministry, bazalwane. This is ministry. This is ministry. I treat this thing as ministry. It's not just about like creating controversial things nje as hope izinto ey'trendayo la. Umsebenzi kaNkulunkulu lo, bazalwane, kakhulu kakhulu kwala. I've seen, yabona baba, before ngibingelele, I've seen a lot of people besizakala through this platform. Number of them. Countless. Abanye ukusizakala kwabo just ukubuka nje, inviting men and women of God kanje, benefit ngohlobo olumangalisayo. Oh, that's great. So nje siyambonga kakhulu bazalwane, ingakho ngithi asihuphi iy'story ey'trendayo la, senza umsebenzi kaNkulunkulu. So niyongifakazela nani lapha emakhaya kakhulu kakhulu kakhulu, nabantu ade ningabazi, nibazi through this platform, nasizakala nani lapho bazalwane. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizongena esihlokweni sethu bazalwane namhlanje kuyinqubo yethu la namhlanje ekutheni before we start our show we pray, bazalwane. Egameni likaJesu, Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, umsebenzi wakho lo yenza ngendlela othanda ngayo, ngendlela ofisa ngayo. Siyathandaza Nkosi, uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla onke, usithintele abantwana bakho ke ngendlela ofisa ngayo, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Transform our minds, O God, to understand the mysteries, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngendlela ofisa ngayo, in Jesus' mighty name, amen. Amen. Baba, siyabingelela. Siyabingelela. Niyaphila? Namini. Niyaphila Ah, kodwa? siyaphila. Sicela ukuthi sikhulume izindaba zama deliverance. Yeah. So manje we'll be touching a different one. Hey, yeah. It's very controversial. Very controversial issue. Very, very, very controversial But issue. hayi lula. Ilula. Ngoba isisekelo izwi. Isisekelo izwi. Nje baba, ngizothanda uvele ngisiqala, hawu, siyi regular guest, labantu sebayakwazi, asayidinga introduction. Indaba yomuntu wesifazane lera lona ukushumayela okanye kuba umfundisi njalo njalo, umuntu wesifazane, ngiyazi ukuthi maningi ama school of thought njalo njalo when it comes to this issue. Abanye they believe ukuthi umuntu wesifazane cannot lead a church. Abanye they believe ekutheni ukuthi umuntu wesifazane cannot preach. Yeah, abanye ngeke ngabona nje amunye, abanye bebelievela ekuthenini ukuthi hayi, angashumayela kodwa angalead ibandla. So ngiyabona ukuthi kuningi kuhlukahlukene. So ngiyathanda mhlawumbe ukusize kuyo lengxenye kumuntu wesifazane. Angazi ukuthi singayiqala kanjani, but nje overall umuntu wesifazane in ministry, women in ministry. Okay. Ah, sibonge, so sibonge Dlamini. Mina ngiyathanda izwi likaNkulunkulu ngoba liyisisekelo sethu. And sibuke ngalo, singabuka ama cultures ethu and pose it nenkolo okanye what the word, okanye contradicting what the word with what word says. More especially ama traditions nama culturals. Yes, siyakuchecka lokho uma usesikolweni nje, uyawufundiswa lo check i-cultural background, check i-geographical background, linguistic gap and all those things. But ke siyabuka ukuthi okuningi okukhulumekayo la manje esikhathini. Njengoba usho ukuthi this is a controversial issue, are people, in their thoughts, are they pushing a cultural thing ekholweni or are they pushing izwi likaNkulunkulu? So if people bapusha their cultural agenda, thina abasikhiphe lapho, abakhiphe also ibandla likaNkulunkulu lapho, be continue bona with their cultural oppression spirit. So it's very, very important. Hence umntwana kaNkulunkulu noma isifundisi, it's very important ukuthi isisekelo sayo yonke into oyikhulumayo kube yizwi. Check ezwini ukuthi uNkulunkulu utheni and sicheke nalapho khona umuntu maye ezwini kaNkulunkulu mayekhuluma umbono wakhe, bese singakupose as a doctrine. As a doctrine, yes. Ngoba nayo into ebalulekile. That's why when you check ama scriptures, ufune kubheka ukuthi esikolweni sasifunde esikolweni, angithi, ukuthi hlanziya lenkondlo, uthola ukuthi umlobi okanye umnikazi wale nkondlo, imbongi, wayekusiphi isimo eze khulume khulume kanje. So Yabona, lezo zinto siqale sayifunda ezikolweni. Lokho kuyasilekelela ke noma usufunda iBhayibheli, moya ingcwele ethe kulekelela, but kuyakulekelela lokuthi wafunda, then usuyakwazi ukuhlaziya what he was written and interpret it correct according to what has been said. Lesiqala la, uNkulunkulu kuncwadi kaJoel chapter 2, ngisiqala nawesifazane, women in ministry and those who are preaching, some are apostles, some are what. Kuyaphikiswa yiyo yonke lento iphansi phezulu, akekho umpostoli wesifazane. Sizokuprova ngizwi ukuthi izwi lona lithini. Angifuni ukukhuluma into, ufuna ukukhuluma izwi. Izwi. Then now uJoel chapter 2, la siqala khona, siqala i-foundation phase now, si build up towards the conclusion. Then umuntu uzobe seyiconcludela oba ngumsinda kawubange ngenkani yakhe, kodwa izwi likaNkulunkulu libe li-straight. Okay, fine. Joel chapter 2 verse 28 uthi, After doing all those things, I'll pour out my spirit upon all people. Your sons and daughters," bamba la, "your sons and daughters will prophesy," meaning this is a prophecy for isikhathi so outpouring of the Holy Spirit, but this is a prophecy kaJoel as a prophesier with an outpouring of the Holy Spirit on ngosuku lePentecost. Bese athi ke, "Your old men will dream dreams and your young men will see vision." Verse 29: "In those days I'll pour out my spirit even on servant men," Eish. in NLT, "and women alike." So umoya kaNkulunkulu wathulelwa abesifazane namadoda. All flesh. All flesh, yabona. So now Acts chapter 2 verse 16 no 17, la kusesibona khona manje confirma, ngoba during ngalesikhathi lesi uzoba isikhathi sePentecost. Ngifuna nje ukunqamulela ngenxa yesikhathi. Into during isikhathi sePentecost, belindele umoya ongcwele, kwakhuphuka abesifazane, kwakhuphuka abantu besilisa, bayolindela isithembiso sikamoya ongcwele. So now usethi la uActs chapter 2 verse 16, usethi, "No, what you see was predicted long ago by the prophet Joel," meaning ngalesikhathi after outpouring of the Holy Spirit, baqala ngokukhuluma ngelimi ezintsha. Baqala manje abanye abantu in the town bathi mhlawumbe badakwe iwayini laba, ba drunk. Then uyami uPeter manje sethi, "No, these people are not drunk." But now respond ukuthi, "No, what you see was predicted long ago." It was something that was foretold, was prophesied long time ago by the prophet Joel. Uverse 17 wakhona uthi, "In the last days, God said, I will pour out my spirit upon all people, all people. Your sons and daughters will prophesy, your young men will see vision and your old men will dream dreams." So now sinalento ukuthi ke uNkulunkulu uthululela umoya wakhe kuwo. Yonke Yonke inyama. inyama. More especially besathi the sons, all people. More especially besathi the uverse 18, at the next day we went on to Caesarea and stay at the home of Philip the evangelist. Chapter 21 now, Acts chapter 21 verse 8. The next day we went on the Caesarea and stay at the home of Philip the evangelist, one of the seven men who had been chosen to distribute food. This man was an evangelist, asambe. Verse 19. Amen. Verse 19, he had four unmarried, yabona la, he had four unmarried daughters who had gift of prophecy. Ish. Meaning laba kufanele Daughters. the four unmarried what? Daughters, who had what? Gift of prophecy. Prophecy. When you've got a gift of prophecy, don't you prophesy? You do. You And when you prophesy. prophesy, aren't you telling people? So i-prophecy, when uNkulunkulu ekhuluma, when you've got that gift of prophecy, mawuhlangana nomuntu wesilisa funeka ukhulume naye about the prophecy uNkulunkulu ayinikeze yena. And these people were unmarried, so ukuhlangana, ukushada nokungashadi akuhlangani lapho, yabona? Asebenzi lezo zinto lezo, yabona? La lithi iBhayibheli he had four unmarried, abakashadi lapha, but they've got a gift. So igift ayihlali nje esihlahleni bese uyahlala kuthiwa une gift kodwa inga exercise. Igift, when there's a gift, fanele yenze njani? Ibe Isebenze. effective, isebenze. Okay, siyadlula lapho in the book of Luke. Angithi sifunda ngama scripture. In the book of Luke now, okay, siqale ku Luke before ngiza la. Luke chapter 2 verse 30, from verse 36. Ngizoya kulezi ezinye. Luke chapter 2 verse 36, sibuka ngifuna siyithathe ku New Testament ngoba abantu bakujwayele ukuthi hayi, isikhathi soDeborah lapho uKristu what, isikhathi sobani bani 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 bani. Sikhuluma manje ukuthi kwenzakalani manje ku New Testament. Kunye siphendula lezo zinto lezo ngoba uActs ila kuqala khona, kuqala ukusungulwa kwebandla, then i-foundation phase. Now siyabona ukuthi abesifazane bakhona nabanye awe unmarried, yabona, bangamadodana kaPhilip, madodakazi kaPhilip, I mean, who was an evangelist distributing what? Food. Lesikhathi uPaul ezothola iprophecy ukuthi le umuntu wale bhande leli by certain prophet angaye eJerusalem ngoba mayifika eJerusalem bangambula. Uthi uPaul, ngilungele nokufa ngenxa yani? Yevangeli kaKristu, yabona, ngenxa kaJesu, igama likaJesu. Amen. Okay, fine. Lana in the book of Luke chapter 2 verse 36 lithi Anna prophet, uAnna umuntu wesifazane. Anna a prophet, umuntu wesifazane lo. She was a prophet. And then bese lithi was also there in the temple. She was a daughter of Panuel from the tribe of Asher, and she was very old. Her husband died when they had been married only 7 years. Una 7 years emshadweni, useshonelwe indoda. But lithi iBhayibheli she was a prophet Inkosi yami. But subjected to a man. Unendoda, but she was a prophet. It's possible then ukuthi umuntu wesifazane, she can be a prophet. This is a scripture. Umuntu wesifazane can have a gift of prophecy. Amadodakazi kaPhilip, it's a reference as well, because we are here to point out references in the New Testament now. Angithi yabona, and then siyabuka ukuthi ke after being a prophet, prophetess, wenzeni ke yena ke? Then she lived as a widow to the age of 884 84. She never left the temple but stayed there day and night, worshiping God with fasting and prayer. Okay, verse 38, she came along just as Simon was talking with Mary and Joseph. It was ngalesikhathi uJesu eseqeda ukuzalwa. And she began praising God. She talked about the child to everyone who had been waiting expectantly for God to rescue Jerusalem. Meaning, uAnna, after hearing ebona umntwana or hearing also uSimeon yilo wathi sengibonile insindiso, sengisale ngamuka ngoba sengibonile insindiso, yabona. So now when uAnna heard, because wayehlele ethempelini, angithi uAnna, khumbule lithi iBhayibheli, Anna a prophet, lapho masiqala verse 36. So now Anna, after here ukubona umntwana, witnessing lo okuthiwe abantu, they were waiting expectantly for God to rescue Jerusalem. Luma esebona ilokhunjo, seyabona ukuthi there's a prophecy that has been fulfilled. And then she went and proclaimed and talk about the child. Ish. The proclamation is to tell the good news. She went out there and tell the good news to everyone, bringing hope ukuthi awusekhona. Yabona? In other words, uMessiah usekhona. Lo khulunywa ngayo ukuthi will rescue what? Jerusalem. I-issue wesifazane, abanye abantu they ignore also eku John chapter 4. This woman met Jesus. Eh? And after meeting Jesus, usethola ukukhululeka, uJesu uyayichaza and useyabona ukuthi, hey, no, ngithole a prophet now. Thola umuntu yena i-approach yokuqala wayetshela ukuthi yilaba abanye ama customers akhe, kanti uthola into It's a different one. This is a different one. So after lokho ukuthi mayisethole ukubona ukuthi uJesu okhululayo, the Messiah, ingakho athi ngiyazi ukuthi uYesu Messiah oyosikhulula ezonweni. Ish. Usethi uJesu, "I'm the Messiah, I'm the Christ," because the word Messiah simply means Christ. So I'm the Messiah. Lo after seke kutshelwe nescope sakhe lesi semfihlo yakhe yamadoda, yabona, ngoba wayene appetite yamadoda too much lo mama. So after quoting the truth from this one, she went back and testify, "Wozani nizobona ongitshele konke." That invitation is a proclamation. You proclaim is telling people ukuthi khona the good one now. It's more The good preaching. news. It's more preaching, it's preaching. Yeah, it's preaching. Because you are telling people now. Okay, siyadlula lapho la u Acts chapter 18, u Acts chapter 18, ngoba ngifuna ukuthi sibalancise ezinye izinto la abantu who had also a ministry in their home. Yabo, because amanye ama ministries, amanye ama churches in back then ayisemakhaya, ayibanjelwe emakhaya, kodwa kuyinkonzo. And Paul will visit that, yabo. So now lana uverse lokhunja uverse 24. 24, okay. 24 uthi, "Meanwhile a Jew named Apollos, an eloquent speaker who knew the scriptures well," sibambe lamagama, "and had arrived in Ephesus from Alexandria in Egypt. He had been taught the way of the Lord, and he taught others about Jesus with an enthusiastic spirit and with accuracy. However, he knew only about John baptism." Wayazi ngombhaphathiso kaJohn. And then uverse 20 26 la ngikhona. When Priscilla umuntu wesifazane. Akeke uPriscilla phela, sikhulumi la ngo double portion. Sikhuluma ngomuntu wesifazane. Ngibeka kanjalo, ngithi ngibeka kahle. Yeah, right. Yeah, ngoba singathi sikhuluma ngo double portion, uyangizwa ukuthi Ngiyakubamba, ngiyakubamba. Ngiyakubamba. So la sikhuluma ngomuntu wesifazane. Priscilla and Aquila, Aquila indoda kaPriscilla, heard him preaching boldly. They had Apollos preaching boldly in the synagogue. They took him aside and explained. Both of them, they explain the way of God even more accurately to Apollos. UApollos yena wayefundiswe yini? Ubhabhadiso likabani? LukaJohn. So laba bafika benze njani? They explain more accurately, both of them, uPriscilla no Aquila. Aquila. Indoda yakhe. They explain. So sibuka lapho ukuthi ke what after explaining kwizinto, sibuka ukuthi uPaul now, the same Paul abamquotayo ukuthi owesifazane in the book of First Timothy chapter 2 verse 11, mawuqhubeka ukuthi owesifazane must learn to be quiet, elelo njena. And Paul lapho mayekhuluma nabesifazane, Paul ubeka even the hierarchy ukuthi, and unalento element yokuthi uthi owesifazane was deceived, not indoda, and indoda iyinhloko yowesifazane. Okay. Now he's talking about hierarchy. He's talking also about deceit. But it's the truth of the matter. Let's debate on that. Because we can put it to debate. Why uNkulunkulu athi, "I will pour my spirit upon all flesh, sons and daughters will prophesy," kanti basabanjwe yilo yamoya loyana yokuthi owesifazane was deceived? Was deceived. You see, ezinye izinto funeka ezivula umqondo. That is why ama scholars, in terms of debate, ezinye izinto they question certain things. They don't take it all. They question certain things that they are reading. Yeah, you understand? Because lapho ubeka i-argument, uyayibeka i-argument ukuthi because this owesifazane wakhohliseka, not indoda. Owesifazane wakhohliseka. Yes, i-hierarchy ayisuki leyo ukuthi indoda iyinhloko yowesifazane, ayisuki leyo. It's an order le, ayisuki lento le, siyayazi, ayibona, and ayina fashion. Ayiphumi kwi-fashion, ayingeni ku-fashion, but leyo ukuthi owesifazane, ngoba owesifazane wa whoever wa Then wa deceived. Wathi waba deceived, akusindoda yaba deceived, yabona. Then omunye uzokukhohlisa yona indoda yadlelani, ngoba yatshelwa umlayezo, yatshelwa umthetho uNkulunkulu, yadlelani yona indoda? Ngoba kwangatshelwanga wesifazane, kwatshelwa indoda phela. Une right owesifazane mayi-defend, athi mina ngizange ngangazi lutho. And uzibona ukuthi uNkulunkulu mayefuna ufuna indoda, uthi, "Where are you, Adam? Adam, where are you?" Uthi, "Ngizwe izwi lakho lihambe ensimini, ngenze njani? Ngacasha." Ngacasha. Ucashiswa yini? Ucashiswa ukuthi uyazi, and iBhayibheli, bazana, wenzeni. Masilifunda kahle in the incwadini kaGenesis, masilifunda kahle, Adam was there ensimini, yabona, he was there. He was there. Akazange avakashe somewhere, then after lokho unkosikazi wamconvince, wathola unkosikazi eseke confuse inyoka. Amoshekile. No, he was there. The Bible says he was there, so we interpret what the Bible says. He was there. So now if masingabamba ngalo mqondo loyo ukuthi a woman was deceived, then now bonke siyekele ukushada amakhosikazi because baba deceived. Ushadeleni unkosikazi baba deceived? Maybe yize ezinye izinto, mina I will put an argument, maybe yize ezinye izinto ezenza ukuthi uPaul angabi Angabi nomakoti, nomakoti, angabi abe nomfazi. yedwa, because usesenale yanto leyo ukuthi a woman was what? Deceived. Deceived. Wonke umuntu njalo. Yeah, owesifazane nje umbuke ngaleyo ndlela leyo. But then now kubuya futhi ukuthi the same Paul usebenzile nabesifazane. The same Paul uyabancoma besifazane futhi, yabona. But in terms of that argument, because that scripture, we can argue with the scripture because we need to put our thoughts as well in terms of many things. Naye one sengikhulumile nje le yokulokhunja yokuthi should bonke abesifazane baya deceive. If we can take them that, akekho osindiswayo nomntana wakho intombazane ombona Akumfanele. Akumfanele. But uNkulunkulu uthi, "I'll pour my spirit upon all what? Flesh. Sons and daughters will what? Will prophesy." Prophesy. So sibamba lokho ukuthi uNkulunkulu yena uthini. Paul, it's a thought yakhe, but lokho kaNkulunkulu sibamba ukuthi uNkulunkulu yena ushilo yini uNkulunkulu ukuthi abesifazane uyaba out of equation. Why amadodakazi lawa kaPhilip, they've got the gift of prophecy. Gift of prophecy is there also on the gift of the Holy Spirit, yabona? So meaning labo besifazane babalekile nabo. The only thing they need to know, when it comes to the hierarchy uNkulunkulu ayibekile, bangazenzi inhloko, zikhona inhloko zamakhaya wamadoda. Ish. That one will argue that according to the scripture they need to know, yabona, they need to know bangacommand amadoda abo. Yeah, you understand? Yeah. They need to know that. And coming to this one yaba Corinth, we understand ukuthi eCorinth kwakunama female prostitute. When you do your research and everything, because iyalekelela leyo nto leyo ukuthi ufunde extra, do research, wenzela ukuthi ezinye izinto ukhulume ngezinto ozaziyo. So eCorinthe kwakunama besifazane, ama prostitute aseCorinthe ayegunda la ekhanda. So mayegundile ama prostitute aseCorinthe, kuyizwa ngoba makukhulunywa ngeCorinthe akukhulunywa ngesonto, kukhulunywa ngendawo. Indawo, okay. Yeah, kukhulunywa ngendawo. So now basindiswa, uma besindiswa bebanjwa ivangeli nabo besindiswa, they continue to kuyokhuphuca ekhanda, kwasuka iargument ebandleni. uPaul ukuphi? Usejele uPaul. Most of Paul's epistles uzibhale esejele, eresponda icrisis esebandleni. So and then Paul says they need to go, they need to learn to be quiet, yabo, ahambe bayobuza amadoda because of the argument eseyikhona lapha. Ngitshele ke ukuthi ke in this time sifune sibambe leyo argument leyo eyenzeka that time, singanayo thina that argument. Back then. Yeah, singanayo that is why you need to check a geographical gap, check izinto eziningi ezenzekile, ama event, ukuthi kwenzakaleni aza address kanje. What was the motive ukuthi aza reprimand kanje? Bathi angivumeli owesifazane akathi uNkulunkulu Personally. Akavule, it's personal. Ngokwakhe. Angivumeli nje, kufana nalento ukuthi kube kuya ngami. uPaul is saying that also, ukube kuya ngami ngabe umuntu uyihlalela ayi-one. Iphila ayi-one. Ayiphila ayi-one, kodwa ngenxa yenkanuko Inkanuko zibuya. inyama, umuntu akenze njani? Akashade emfazi munye. So ukube kuya ngaye ngabe umuntu nje uyi-sole trader, uyabona, uhamba uyisole. According to him. According to him. So we must do justice, otherwise sizolimaza abantu abaningi, sithi siyavutha kanti siyavuthuluka. Ish. Because we don't even understand the background, sizothuka abantu. You see, i-problem yesikhathi samanje, abantu abathuka inhlamba in the name of representing God. Ish, madoda. And think uma you see umuntu olimele, umbona ngokuba nenhlamba more than kuba nezwi likaNkuluNkulu. Limele lo muntu, udinga usizo, and the arrogance does not help our people, because we check the character. We check the character, and the character, when you say anything, I character, it's revealed lo omamkele wawena, the discipline and the order. Yabona, it discipline and the order. So it's very, very important. So ngibuyela la, ngifuna ukuthi sibheke la. So 2 Timothy chapter 4 verse 19, 2 Timothy chapter 4 verse 19 uthi, "Give my greetings to Priscilla." Paul loyo, uyabona? "Give my greetings to Priscilla and Aquila, Those living in the household of Onesiphorus, yabona. So why ebabingelela laba more especially? It's because these people were hard workers, abantu abasebenzise naye, abantu were there in the field. In terms of ngalesikhathi bekhuluma no-Apollos, Paul was not there, but they managed to speak to Apollos about correcting the doctrine ka-Apollos, yabona, ukuthi wayeyazi wayenolwazi lubhabhadiso, wayeyazi iscripture evutha, but engazi ngobhabhadiso, you see. And enye into futhi la kufundise khona uApollos, uPaul uyafika eEphesus in the book of Acts chapter 19, ila khona sibona usefika uPaul uthi, mhla nikholwa namukela yini uMoya oNgcwele? Bathi azizwanga nokuzwa ngoMoya oNgcwele. Yabona, uthi manibhabhadisa, nabhabhadisa la, bathi kulubhabhadiso likaJohane. Uthi wonazi ukuthi ubhabhadiso likaJohane kwakuthi ubhabhadiso ukuthi niphenduke. You understand? Those were progressive what teachings as well. So kunabantu abasebenzile noPaul as well. Abanye abesifazane, sizokuprova lokho ezwini likaNkuluNkulu, ngoba it's very important to prove izinto ngezwi likaNkuluNkulu. Okay. Angifuna sibheke la before siya kwilokhunja, sibuyela la kuAquila no Priscilla. Uthi 1 Corinthians chapter 16 verse 19. Uthi the churches here in the province of Asia send greetings in the Lord, as do Aquila and Priscilla and all others who gather in their home for church meetings. In their home for what? Church meeting. For church meeting. So la and others who meet in their church, uthi lana Aquila and what? Priscilla and all others who gathers in their homes for church what? Meetings. So there were women also. You could remember izwi likaNkulunkulu ku Acts chapter 16. There was a lady by the name of Lydia who invited, wathola Paul beshumayela ngasemfuleni. We invited them also to her house. This woman, she was a business lady. Yabona, wayethunga ingubo eyiphephu. Yabona, and invited. And it started, there's a ministry that started lapha, yaqhubeka endlini yakhe. Eish, Nkosi yami. You see, so abesifazane, they are important also in ministry. The problem, when we mix the gospel with culture, Culture. will disqualify them. So women can preach. Women They can preach. Can lead churches. They can lead. The only thing that is very, very, very important ukuthi umuntu wesifazane azi ukuthi you don't command men in certain way ukuthi, let's say for example, you are leading a ministry, unendoda, indoda yakho sekuyisiyoyoyo sakho. Eish. That's out here. Cannot be. You need to honor this man. Abazalwane kufanele balibone ukukholwa kwakho kule ndoda ngokutreata kahle le ndoda, noma yona ingabizwanga, but inhloko. Yes, akushintshi lo. Akushintshi lokho. He's a man. And let me tell you something, umuntu lo uyinhloko, meaning manginonkosikazi, ngiyinhloko kunkosikazi wami. Angisiyinhloko kankosikazi wakho mina, uyinhloko kankosikazi wami. So okunye lokho faneke abanye abantu abama bebhesha la bafaneke bakucabange lokho. So they cannot command everyone, yabona. So it's very, very, it needs to be clear. Yabona ukuthi awuhambe umuntu wesifazana abe aba nezinhloko eziningi, nenhloko indoda yakhe. Yodwa phela. Indoda yakhe. The only thing that is very important is a correct behavior when you lead also ibandla la khona kunabantu bani besilisa. We advise that lead very well, ungahlambalaza amadoda abantu, ungathuka amadoda abantu, ungacommanda amadoda abantu njengathi ba ebengiyilwane. Okanye njengabantwana, uthi umama ongasindiswanga ayibona indoda yakhe ixhaphaza umuntu wesifazane, ayenza noma kanjani. There must be a certain order. Eish. And umuntu ofundisekile uyakwazi ukuyimaintaina that thing. Akayikhomba athi, Hey, osala." Come here. Osala, come here, come here, come here." No, you must be able to respect, ngoba ivangeli, it must display i-order of respect as well. The problem eyasikhathi samanje, abantu abaningi, they lack respect. That is why even i-gospel, abantu abaningi, they take it for granted. Bayithatha nje ukuthi abantu abahlaza, because ku-represent abantu abanjani? Abahlaza, abangakhekanga, abangakhiwanga. Inkosi yami. Nakhiwe nikuKristu, abakhiwanga, ngoba mawakhiwe, i-character yakhe iyakheka as well. So now sibuka ngifuna ukuthi sibuke uRomans chapter 6 16. Okay, before ulokhunja uRomans, asibuke la kuMark before siya lapha yana. Sikhabele ezipalini manje, isikhathi sethu. After Jesus rose from the dead, early on Sunday morning, the first person who saw him was Mary Magdalene. Who's Mary Magdalene? The same Mary Woman. lo, a woman owakhishwa amademona asikhombisa. The Bible declares clear. Mark chapter 16 verse 9, it says, after Jesus rose from the dead, early on Sunday Mary morning, Sunday morning, the first person who saw him was Mary Magdalene and announced and the woman from whom he had cast out seven what? Demons. UJesu akazange ayilokhu nje, wacasta, wenza i-deliverance kulo wesifazane. That's deliverance. Cast out those demons. She went to the disciples, who were grieving and weeping, and he told them what has happened. Inkosi yami. Uverse 10 loyo. Verse 11: But when she told them that Jesus was alive and she had seen him, they did not believe her. Eish. Amadoda ayifihlile. UMary Magdalene ubone uJesu ovukile, wayefuna. Amadoda ayefihlile ngaleso sikhathi. Obani abayethuneni ababekhathazeke ngetsha? Basifazane. Obani ababengaphansi kwesiphambano ngalesikhathi lesiyana noJohn? Abesifazane, oMaria abathathu noJohn. UJesu uzuthi, "Mama, ebheka indodana, indodana, bheka bani? Nyoko." Babekuphi abafundi abambe noJesu? Somebody has asked me one time now when I was teaching about this thing, what, babekuphi abesifazane kuLord Supper? Cha, umbuzo wami impendulo yakhe kwakuyi impendulo ombuzo futhi. Sasikuphi thina as Gentiles ngaleso sikhathi? That simply means asingeni, ngoba sasingekho kuLord Supper. Sasingekho kuLord Supper. Yes, ngiyavuma, abanye argument yabo ukuthi kwa uJesu wayehamba namadoda. Yes, but let's look at after the birth of the church. That's when kungena abantu besifazane. Besifazane. Let's go to the scripture leso, Romans chapter 16 now. Romans chapter 16 verse 1 uthi, "I commend to you your own sister Phoebe, who is a deacon in the church in Cenchrea." Yabona, siyathola la she's a deacon. Now, meaning a deacon is not outside the ministry, she's in the ministry. Ministry. Yabona? Okay, bese uverse 2 wakhona uthi, "Welcome her in the Lord as one who is worthy of honor amongst God's people, of honor amongst God's people. Help her in whatever she needs, for she has been helpful to many and especially to me." Okay, verse 3: "Give my greetings to Priscilla and Aquila." Uyabona, bayabuya futhi Priscilla nobani? No, Aquila. My co-worker. Uyabona ukuthi uPaul usebenzisile le, uthi my co-worker, akathi nje abantu, uthi these are my co-worker. Mangithi uya co-worker, meaning senze umsebenzi onjani? Ofanayo. These are my co-workers and in the my co-worker in the ministry of Christ Jesus. Okay, we continue, verse 4. Verse 4, in fact, they once risked their lives for me. I am thankful to them, and so are all the Gentile churches. Okay, verse 5. Verse 5, also give my greetings to the church that meets in their home. Yabona, in their home, because there's a church in their home. Yabona, la siwabiza ama homes. There's a church in their home. And greet my dear friends Epenetus. He was the first person from the province of Asia to become a follower of Christ. Okay, verse 6, give my greetings to Mary, who has worked so hard for your benefit. Okay, nayo ke le abantu abaningi abathi umpostoli wesifazana akekho. Nayo ke le proves ukuthi umpostoli wesifazana ukhona eBhayibhelini. Ithi greet and Andronicus and Junia, my fellow Jew, who were in prison with me. They are highly respected among the apostle and became followers of Christ before I did, meaning laba basindiswa before mina ngisindiswa. Isho Paul, but ngiyithanda nge-TPT uverse 7. Ufuna ukuyifunda nge-TPT? Okay. uTPT ithi, make sure that my relative Andronicus and Junia are honored, for they are my fellow captives who bear a distinctive mark of being outstanding and well-known apostles, well-known apostles, and who were joined into the anointed one before me. Well-known apostles. Hayi bazalwane bami, phoxa isikhathi lapha emakhaya. Cha, I feel ukuthi kuzomela baba ke sizoyiqedela ngelinye ilanga. Yes. Kodwa ke mhlambe just for today sibambe la. Mhlambe usikhumbuze nje ama contact wakho and then sizokwazi ukuthi abadinga ukuxhumana nawe bakuthole. That's 083 083 773 773 8544. 8544. And another one is 073 73 344 344 44 44 36. 36. Yeah. Baba, siyabonga kakhulu. Thank you so much for your time and uze uzoshare nathi lapha. Siyabonga kakhulu, baba uNkulunkulu. Thank you so much for the opportunity, Dlamini. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Bazalwane, siyabonga kakhulu lapho. Thank you so much. Thank you so much. And don't forget, sibonane eKagiso mhla ka 30 August. Sobe silapha eKagiso, Kagiso Drive and Big Street, ngase Lusham Hostel. Sobe silapho somemezela uJesu in the street of Kagiso. Sobe sikhona khona lapho ke bazalwane. Don't forget, and then if you wanna partner with us, 0788 417 844. uNkulunkulu anibusise ke. God bless you. Are you in Gauteng or live around Johannesburg? Do you need a spiritual home? A place you can fellowship every Sunday? Don't hesitate to join us this Sunday with Minister Harry at Word Focus Church, Northgate. Time 9 a.m. to 11 a.m. Venue Northgate Mall Cinema, Northgate. For more information, call 078 139 0006 or visit Word Focus Church on Facebook, X, and Instagram. Come fellowship with us and experience God's Word in His presence. See you there.